mesin Lasmik Brexter tipe 160H. Mesin ini sudah berikut dengan kabel lasmiknya. Ini kabel las biasa MMA, sikat, topeng, buku manual, kartu garansi. Juga ini ada bonus kaosnya. Nah, mesinnya ini buka tutup bagian kawat lasmiknya kayak gini dong ya. Ini tinggal ditarik ke atas, tarik ke atas, tutup lagi. Nah, mesin ini punya 3 fungsi. Jadi bisa fungsi pengelasan mic yang pakai kawat roland, pengelasan MMA, sama bisa lastik yang touchless. Jadi ngelas itu tidak menyentuh surface area sama sekali. Keren, gagah, kokoh. Tidak gampang panas, awet. Packagingnya juga keren. Ada bonus pouchnya lagi. Sekarang kita mau testing mesinnya dalam keadaan off ya. On, oke. Dipit. Mesin udah menyala nih. Ini di settingnya yang paling rendah aja dulu. Testing. Oke. Pakai fungsi mic ya. Testing pengelasan mic. Ini settingan yang paling rendah ya. Yang pencetiknya ini waktu pengelasan mic ada di bagian yang merah. Sekarang diputar, hitam ketemu hitam. Dan ini yang buat pemegang jarum las MMA nya, merah ketemu merah. Oke. Untuk penggunaan fungsi MMA, kita tekan tombol ini ya. Tadi kan pertama di mic, sekarang kita pencet sudah di MMA. Oke. Pengelasannya dengan MMA, mantap. Oke, sekarang mau dimatiin mesinnya, sudah beres pengetesan dan juga penjelasannya. Terima kasih guys.